Það gaf ég þetta að kemur þetta. Nei. Jú, þetta er rosalega vel sem sagði veit það. Við erum að fara að nota þetta í... Aftur eru. Já, verðum við ekki að... Það þarf alltaf að hækka heimildina þannig að... Já, það verður á iPhone-ur. Aðeins. Þegar allt komið í klúður. 1, 2, 3, 4, 30. 30. Jú, jú. Þetta er En það er komið að því að sjá hvort það sé einhver háskólanemi sem er komið með aldur til að drekka geti stútað kippu af bjór á innan við mínútu. Nei, 10 mínútur. Já, það er gaman 10. Já. Annars var betra. Já. 10 mínútur. Og já, við skulum bara kíkja inn í háskólan og sjá hvort að menn séu tilbúin að skvetta þess í sig á föstu degi. Myndur að stúta kippu af bjór á innan við 10 mínútur og þú fær 15 ára kallt í staðinn? Ég get ekki. Eða það var ekki próf á morgun, þá myndi ég pottet gera. 25. Nei. Ok, loka búið, það er 30.000. Ég er mikla trú að Halli. Ég, já, ég myndi gera því að ég verð ekki að fara í próf, sko. Nei, ég segi maður. Ok, það var 30.000. Ég er 30.000 á borðið, það var bara... 30.000. Hvað segirðu við því? Hann er ekki ískaldu, sko. Nei. Það er þægilega þamban ef hann er svona hálfvolgur. Ég er með reynslu, sko. Ég er ekki það. Já, ef þið tekst það, þá færðu líka 30.000 kall. En ef þið tekst það ekki, þá ertu blind fullur með engan pening. Hérna. Loka boð því að við þurfum að skila hérna, þú færðu 35.000. Shhh, svona. Ok, tíminn er til, ert þú til? Ég er ekki til, en ég skal reyna. 1, 2 og byrja! Það er alveg góðu tími, sko. Það er 1,5 mínúta á bjór, cirka. Ég er í starfræðinga. Fyrsti fyrir vel af stað, sko. Fyrsti bjórinn á 13 sekundum, maður. Fyrsti bjór kominn. Þú segir hvað kærast annars verður stolt á honum þegar hún sér þetta mér. Ég er allavega búin að ákveða hvað ég ætla að gera í kvöld. Hvað það? Hvað ætlað þú að gera? Ég var að kíka gammal honum. Er það komið mínútu og hann er búið með þrjá, maður? Hann er komið með þrjá bjóra á mínútu. Þetta rennur í kvikið. Sjá, drenginn, maður, eins og hann aldrei gert hana. Fjóri komnir á einna hálfri. Sjá stelpunir hana, þær bíða eftir og komur að reyna við sig, maður. Og þeir blind fullu, maður. Heyrðu, við erum að tala um fimmta bjórinn á innan við 5 mínútu. Og næst, síðasti. Þetta er ótrúlegt maður. Hvað mikið eftir? Þú hefur 6,5, en ef þú tekur hann 1,5, þá áttu að bæta 5 og skallið við. Njóttu þess bara að vera til með það. Já, kveikjum úr tölvunni og kíkjum aðeins í mænsvíper. Sjá strákin. Nei, nei, nei. Hvað er tíminni fyrir? Nei! Það var ná í snakk. Þarna já, þú náðu góðan spretti núna. Já, þetta er erfitt, maður. Jesus! Þetta er búið. Þetta er komið, maður! 35.000 skall. 35.000 og svo getur þú farið með glerin í endurvistunum. Það er alveg heilmikið. Þú vil hafa mikið með þetta. Þú vil hafa mikið með eitthvað challenge næst. Jána, nei, maður. Hvað er mikið? Já, það er eitt og annað búið að ganga á hérna hjá okkur í kvöld og það verður ekki annað sagt en að já, þetta sé búin að vera alls skemmtileg umræð. Já, þetta var smekksneisa skemmtefni. En einhvern tíma verður allt gott að taka enda. Rétt er það. Og það er komið að ég að kveðja, ég minni á þáttinn á morgun.